Bila biko do bihe. Bukin nage. Ando do varta kasmalaski kunin. Bele te pit. Тенчес вошел в автомобиль, Аллаха, беги, Советский Союз гражданина, Амбастан, Космос, Гатан, Тахстан, Юрий Алексеевич Гагарин. Народ, дойду, народ, верю, кюстях поволен. Был Сахар Игорь Дехусайга, коллектив Тросутнан, Ики Талитте, Бетин, Атагар, Юрий Алексеевич Гагарин, Атин, Сукпите. Он худок, это барбле бы худок, республиканская типография Юрия Алексеевича Гагарина там убыта. Он был аэропорт, влияет театру Саннар. Сама тут улла дом культуры, поселка авиаторов, тен. Она тут улла тур Лухамба каменный таз, клубка, кинеатен берегеден, улмыттарай этине. И нигдан, тенчу того, что Алтумбис Аллаха, Сетиниге, ол клуб үләйке дәрігер Юрек Сешке Гарин атын ұлан үләтін сағылай ауды. Онтон, тоғын сылдақы ол клуб үйінде бұз кеуері Юрек Сешке Гарин атынмен бере қиендір бюс үрілі қалғыты ол бұды. Это тоғын сәтті тоғын асылдақы олы. Мәдебіне. Онтон тұрым аны дерінің қандықына бастығы космонавтар, космической, вообще космонавты связях, был поселок авиаторов, тем авиаторы были электригер, на габях место вар, он на ходу ходил был пятулся, это космонавты это связях тар, это басадан тон Гагарин улся то, он тон и кинем была она, ты что сказал, тон без Аллаха, манна амбастан без космонавт. Күлейдік рәдіпті специально бұл хақария көрі. Оны Лухан маңында тәрәхіне бұттыр әкені көші, бұты Лухан бая тәлетті көші. Оны Валерий Буковский атын бұл бір ұлысыға бұл авиатады бәйліктерге еңе біттірі. Оны тағынан өсі теоретическі космонавтика төріттәтчі бігі бары білер Эдуард Селковский атын өсі бір ұлысыға біттірі. Он на Алтуан Сетта Аллаха были Союз один космический корабль испытает один Эльбит Владимир Комаров тен космонавт атын ами бу аэропорт кете кровуса атын инге биттере. Эни нам бу авиатада биектере космонавт инге те олох ситемнях дерин. Он туя бу блин даганы камсава акелох идеяджалдар. Онан эсе даганы Әбілі тұру, оны тұрған маңет тұрғыр космонавтыр. Бұл Сахар егер әлбәқті кәлін күлейді еңдіп тұра. Герман Титов, 200 космонавт. Маңна үлетінен қасады кәлін барда кәлін деп тұра. 6-19 салақы бастан кәлі деп тұра. 10-10 салдақы бұл кені первый зам командующего космическими силами Советского Союза болын генерал-лейтенант звонилақ. Келем она проверка испытания, обертает дивиза. Бука никогда не лагер бирка. Эдер космонавта будто келем кидал келем кубе дам балдар. Белый бук вот это Роман Романенко, это Олег Кананенко. Кому стыгн космос кете я путво. Я все коля я все кого нурнах пиджан нур космонавтар специально был Сахарин у вас там на Сахарин ата там нур. Эдбаре үшігей үйтені оңа бұл жанлар, келіғат жалдар. Білейін дағаны ол сетіме біті оға, үшеді кәлі тұрғақтыра космонавты күнігер Мал Академия науқтен ағылына, онына Роскосмос топ біліқтәді. Космический аппарат, спускаемый аппарат кабинетін. Союз МС-21. Оны Баран Корехун сев был космический аппарат, когда космоска ходил, когда кандидат спутин или биатлон. Корехун сев, ты так не сев, бисек не сев. Барри были бы куда хуже. Андой ду, бегай ду, ты да на, андой ду да на аэропортер,
барды самолет тергетте свястяхтер. Энигнан ханы бар аэропорт, ханы бар авиасынты свястях. Коротта болуын, седда болуын де. Олнын ар біле бәлі әйдәбінің күді қалдыратылыр. Онтын авиация, түттен ала болақында авиация, конечно, самолеттері әйдәбінің күді қалдыратылыр. Оның күдік авиация, бұрыстығы мәнің өлетті қаяватты робот, шәпкені олдағына туары түгін бұд, құлықаның күлі әві туары Улахан заслугалах самолеттері ду, оңнықтары тұрары қатылдар. Оның күді бұл, мен кәнебір Ан-24 еген бұл сақар егер самай өрсіл ләбет самолетінің болар. Бұл самолет 1905-1909 жылдағы Киевке, Украинская ССР бұлшылығы Антонов опытный конструкторское бюро та Аян Орон тағарбут самолеты. Кені болғаны Аяқ 2 сылығы проегін Оронлар көттеттені, 5-9 сылағы уже көттен, 6-12 сылағы серийіне производства тақсыр. Онтан жа бұл Советский Союз бүтін управленілігі әрде. Оны да обақы құлар аңдайдулаға ме авиакомпанияларға әр. Әме оңғылдан, ол кіндегі бәрілден, атылғынан, түгінші 970-ын ағыс ұлла қырлы, түгінші 200 самолет оңғылын тақсығыды. Бұл мәнді кандидатшыдейден, әлбәк модификациялы ақты, ол пассажир өттінен далан көліп олық әліп, бейген местелі ана тұран грузовой дәвариянлары бағылдыра, конвертируемый де құры, аңары пассажирскай, аңары грузовой болуын сеп самолет. Бияқы сақар егер аманнай 1965 жылаққа бастықы маннық самолет кәбіті, Ан-24. Кені болғаны аң бастықы бұл сақар егер аң бастықы реактивный двигателі самолет. Ол еген реактивный құр авиацияң ұжы атын отношениялар, атын техническая бли уступ тогда. Олин был сахарен управление тогда, был Якутский аэропорт, да, Якутская объединенная авиатратия человека. Кини атын улахан үдүк тахымга таксывды. Әлбәк специалисты бремнен, әлбәк лечеты бремнен, ол 1906-1905 жылдан да. Бүгін күнгерлі бұл амулеттер бүгін дәлі жылдар. Опсая бияқа ағар егер ағуын екен амулет бары маңдық. Антон был коррегу куда памятник кине окраска это блин таз дюйне улан это он был самолету кедрер, а на самом деле это ханы бар самолет, ханы бар техника того улан тохта улан кине за волком он на гана кихи куда гамия, это атак солдат был, паспорт брелер он на куда гамия кине заводской номер дақпыр. Ол заводской номерінің бұл самолеттері бе историятын қасы әңі блокын сөп. Қанна әдептерін, қанны көппеттерін. Он әлбә білекпінің сөп, әлбә құмы еппінің сөп кенлет ұстанан. Оны күді бұл самолет бұл тас көшіде құлыр әте оланы да оңылды бұл самолет көддірер. Кені ол 1906-1906 Киевке оңылу самолет. 1907 жылдағы Киевский авиационный завод комсомолистыра. Светной металлолом тұттыранды. Ол тұттабы қатшыларын қомиян, ол қатшыдығыр бұл самолет оңырғалыр. Бұл маңы именно бұл самолет. Оңырғанынар 1907 жылдағы өйлені түрәбі күнігер самай үчігей білхамай тұқ комсомолистық әтірәт бүтін Советский Союзденде әтірәкке ол Свердловский объединенный авиатриат Уральский управления тіксер берелдер. Онында кені ұнына қасты өлілен ол кәнітен Магнитогорске ғәуілелер, Киров көрілер, Кировске әтірәкке. Онында 1909 әттілдағы бұл өліет
Очалога бюлюге нюрбага бюлюден авиакомпания тарелле дюзе. О, он на тиен кедер. О, кедер, он тон де икитинча киллаха полярные авиалинии авиакомпания бомбулету бетиллер. Он тон списание брендлы тинча икитинча вонсаллахадлы бомбулету авиакомпания полярные авиалинии достойно лили. О, лянде списание вабдыкен на бомбулету халрахана один. Авиакомпания руководство тухало на нар маннаки не во площадка аэропорт площади памятник до второго хенинер это краскалан хаян джангадан ирмоннан баннар во и кити ничего не килаха юрилаха хлоте во буте во самолет сахан тухары дел хеттон хлаха он хлоттан во списание брендли кити ничего хлаха брендли. В общем, без тенча час капит. Ханы ба самолет, ханы ба техника, мехин бе, пти мара, пти гуды. Был заводтан, так сказать, там учет тонер. Постоянно кине ханы лявте, ханы кас час капит, ханы самолет подлан сделать посадка. Оло барты учет тонер не ходи. Он не ходи бу самолет хорите. Я пти гуды без тенча час налета. О, это олам когда ха и кити инче ищи сутка, не, буха халанка тя дюсом. Вот, алтангар халкудук, сигит спеке халанка тя дют, болен септе. Он не тяля бы посади, таспута вроде волха, бу би месяля хамурят, би миллион кине тасп, саан тухар, би миллион кине, бу республика, джанум бартен таспу гуду пласади, би миллион, почти что. Вот, и никуда те дыринг истории лах. Он был самолет, блин, наверное, тохтур тугах ох, кемех ох, потому что был самолет, тер, кинерис обуяр, сама модель лях охтер. Олин, блин, наверное, был и китайцы тут солгали, улели кюхтах, улели лехтах. Кюха была на кине, все солгали, улели сефхар, кюха нанде. Ол, конечно, ол барты тех обслуживает, тен тутулктах, кине тех состояние тутулктах. Он у батин корен истем бартин учеттан, хаян Кыргызстан жатаха тиен ба ола. Анатурон, бу самолет комолтолар, конечно, бу сахаригер икки улухан басылуше бола дюте кихелюляхт. Хамай бах кихелюляхт катастрофа бу бутыра. Ол алтон нагас, он алтон, этон лаха. Ман алюхма, он на батарейке. Хула дютра. Бирга тут дембески, алюхта это бирга тут бески. Это бу бринги ко мне хам улахан сутик пор бирга. Бу сахарин авиацтир. А вот чего это самолет санга бли эксплуатация халнан. Санга бли ханы бар хана техника бяты ирлах полар тохтах поларде. Он экипаж станет улетать данные, бли, сама техника своих надо, конечно, уступка бабла, где он там, он уман это рагнет вот так так сказать, но блин, бля, мы надежный самолет, блин, никогда. Если бы самолет был в Портовской площади, самолет памятный был бы. Як 40 тен. Андай дуга амбастыки реактивный, турбореактивный. Если это Ан-24 турбовинтовой реактивный был, она боже турбореактивный. Амбастыки самолет для местных воздушных линий. Вот это был мандык Чугасерген Хиджагаген. Неподготовленный Белемогог аэропорта, грунтовый аэропорт, Антюхер, Септях. Амбастыки реактивный самолет нам был. Бу самолет, тенчо салтолталаха, атербут Яковлев, опытная конструкция бюрота, оян омрантаха буттера, алтолталахтан, бастаки кетен таксубута халланга, он тон сразу серийно поизовство буттер кинне. Тенчо таусус агомбис лахарлы Саратов, Курока, авиационный завод, Тынча, вон бир штука на уран таға бұттыры. Бұл мүлеті білінді көті жылдар, Россияға дағыны, Андайдығы дағыны,
Биеха Амбастан, Тенчи Тауси, Сатон Бисаллаха, Бастаке, Якутское управление, Бастаке, Як-40 самолет Албутра. Бухамуля Калиаттен, Якутское аэропорт, Гадда Волонди, Сахарин аэропорт, авиатрат Таргар, был Гамуля Табалерте, Юл 14, Ли 2, 1, Поршни Вухамуля Таде. Он был самолет Калиаттен, 8 самолет эксплуатации Стантахараннер. Это Ан-24, он Як-40 полностью кинули тохта путерли тенде. Был Ан-24, когда Уланкура была хакине, Сахарин аэропорт практически был дорогой, который был будто. Был Як-40 полана, был Якутская ветрятка, Бастан Алдан, Алданская ветрятка, он то Нюрингия ветрятка, Эльбах. Тёдем би самолет. Эксплуатация ходила. Антон, хомяковин, конечно, был як 40 блин. Отчетова нормален двигателя на расход это нигнан. Эксплуатация там был рынок кемигер, это тохто путтера. Ведь як самолет был хайли гад, кити инче вон бисл, вон суллаха. Списание так сюда. Ты инче того, что это он талаха он голубта. Саратов, Саратовский авиационный завод, там так сюда. Он там сразу вон на Якусейке бите. Якусейке лен Бастан УТО-17 тените. Авиационные специалисты были, летчики, инженеры, подготовка были, были в НИР. Ол, ну, лявите. Специальное, и какие-то инча, вон слуга специальное было рындли. Были лен, кени, в обсая, судьбе какие-то инча, судьбе какие-то инча, час капите. Ол, где-то примерно 3 сутки куда поводы. И сама ссылка. Халланг, когда идет эти. Пассажир Дрек, а я время тогда идет эти. Он то где-то 500 тысяч куда. Кихни тогда идет. Хин Эльбах Паула, 500 тысяч. Бахам. Он то, и когда ничего не лахает, специально обыдет, когда кихни памятник. Мы бы тебе як 40 помнили. И не бытает самолета халдрах пытнада ден, и девинюк до халдрах пытнада ден, был площадь, которую рахнен, и когда ничего не слаха, мы памятника галутого бута. Кини окраска там имеет ланкорм был хана, таска стюте, амбастан манджику сега бит кедрер, буманы схема лахте. Блин, авиакомпания хода барату стунан. Окраска лах был хана, урут Советский Союз данный был бир единый бли схема лах полах тахтарт. Они нан бастаки бли манека бит Ан-24 данный был як 40 данный де. Он бу блинги ки джонна ка дюнна демитте ка дахтарт айден. Ол ну куды краска ланты памятник. Оңырын тахаран бу туралдыр. Хомяковин, конечно, бу самолеттер конечно, чугунные ботахтарди, это галлади. Чугунные, блин, творы, бетонные им ботахтар. Уедеры, конечно, кылгас, кинь алюминиевые им болны, блин, дюралевые болны. Улин, постоянно крю харяи надо, где. Вот памятник подлана суе вот где ханада, постоянно краскалы где ханада, постоянно крестя где ханада, кинах где. Он ну гумадах под на бухмуле то будет, а яхал на гончал на алянан сутен кухан бары костюляк был ахта халых тенсе. Волен бихи бары он на эти когда я ходим бары вот бу телетен да волун, хантен да волун, тохта да волун, где корот лох тохта да волун, где туросан на хора бу самолеты кресте, где суетари, краскали, это альдам бутен аврахтан, уран, где хедя ханада. Очан ухуни елях полутлер. Достопримечательно, знаем, был аэропорт Кабулар, был Керека Сюлях, еще бай масте. То битуни авиатор битуни билерден теремок тен атылдыр. Бу же жан капсайынын
сериях она тут улутайдилер, были бары бля бегут думать отчелага сериях нам она алсип трассы ям барды перегонщина трасса, оха она бу якутский аэропорт улатан кенен, эльбах туту онгуллан тутуллан, дева тутуллан, улахан ангардар, улахан джера тутулланнар. Ол бұл бұл жет тұтылуы тәделер. Дегіне алан көрдіңі архив тұқтын өйті тәқі дағын еді. Бұл жет әрі ана тұтылуы тәға біт. Тұншыз ол сәт төй дәнті алақы тұтылуын сағалай ұттыра біт. Бұл жетіне. Оны маңық жет жет ұттыры бұл сол нөңе бұл маңан еме тұп ұттыра. Екі жет өтікті проект тақтыр тәді. Бәрі мұтыры көрін тұрылы бұл ұлысы дүңге тұрандыр. Бұл мен кәне тұрылы жаға бастан гостиницеді. Бұл аэропорт гостиницеді жа. Онтан ұтыры тұрылы жеті олағына онлық жа жа профилактуры еді. Онтан ағуын салдақы бұл ұтыры тұрылы жетін көтірін кеспіктері. Онтан бұл қалбы жеті олағына Якутскайдағы авиадионай авиатриат штаба олықсы бұтынны, ұхым бағдық. Онтан нақ сақави ентерілі бұтыр, кенір бұ жай ол рәді бұттыр, ұхым бағдық ол тәрілді. Онтан екі түгінші 5 сыллақы бұ жайға музей авиация Якутия ең ағылды бұты. Құмай оқы ең бұ жай екі түгінші 10 сыллақы аварийны сұтайыны білдерілі бұты. То бар егер бар бұл организация, ол бұл егер ол музей авиация Якутия еме тақсаймен біттіреді. Бұл же чүт-чүт көтірес біттірі бұл жені. Оны өте бұл жақысыға апсесіліңіз біле қамсаған декенлер, тұрасанлар бұл жені бұл қалары қайынден, бұл хоғата қал бұтманы күрігі көсілі жені қалары қайынден тұрасанлар бұл білген. Кене как памятник архитектуры болған тұр. Конечно, бейі бағана ұлыған кен, бұл және дегінен қалыры қанады. Қадыр ханаддан, ұларытан фундаменін, ұларытан дейті маған атын ұларытан кейі, оны әті әбәк пөп пестройда бұл және. Онтойын көтіренігінен біле бәйтіні қалыр бұл кейі, үй хаасты құры қалы әтейді, өйді біні күдік, нәң әчі болу әтті чоғына. Кере бәлі көстінен бұл Якутск аэропорты болыр. Полярная авиалиния компания, офиын территория етігір, 2009 жылдағы мечты, атыр бұт мечты вертолет памятник ағылыты ол бұта. Бұл вертолет историетін көпсей болақына, бұл вертолет 1952 жылдағы аты бұт Михаил Миль, опытный конструкция бір өтігір, оңғылдан, айылдан, оңғылдан тақсы бұты. Историетін лаңқыр болықына, отчылығы бұл Кореяға әрі болтыр өті, но американскал даттыр Сикорской С-55-тен вертолеті ұлғаны туғам өттірайды. Оны бейінер көріне бейіқі Советской Союзіске мемандық нағада өттенір, Михаил Миль Газлани өнір. Кені нәчас бейін бейсі лақы ағылы, оны бейін кел лақы ұжы опытны вертолеті көтетін тағарар. Түгім атын ұрық солдыр. Сразу серийіне пайыз оса ұра бейін кел лақы. Бопсая Казайны үш аңа түгінші көтіп өттілет оңын тағарылдыр. Алты-оңын тағы лақылы. Онтон бір бастықының вертолеттер, гражданская авиация бір бастықының бұл бейіқі ғақар егер үлілігі біттірі. Оны күдік амбастан сақар егер Чукотская авиагруппа ең барды, әйті қалыма Черске деке. Ол кені бастан туған бұта, онтан бейін бес ұлақ күйінігер бастығы маңық мечты вертолет Нюрбаға авиационный тракке кел біте. Онтан олтайда бұл сақар егер бұлсы сүй-шіббі ағыз мечты вертолетілі әбді. То бар әті сақар егер аты бұт ұлы тұтуларады олуына әді. То бар бары авиационный тракке барларғыр әбді, өбеттілі әді.
бу памятник Улан Карабулахын иде бұйырты дейт алтын хэталлахы оңылуыда. Онтан хэтту алталлахы бұ Сахария кәбіті де. Оны эти документарик кәпсилерінен кене тұрақтан кәбіті. ВВС, военно-воздушные силы, онтан кәбіті вертолет. Потому что отчылығы бұл ханға Ми-8 ден білген баты бұй вертолет эксплуатация ғалымыда. Олеген бұл Ми-4 вертолеттері армияттан тағарында бұл гражданская авиация бері ғалымыда. Бұл вертолет өрсылығы Зырянкаға, Жыганская гүрлі онна тынчы тоғышылағы ғын тәлләғы специальная ба бұта. Бұл екі дегенше екі ғылағы. Жыганская бұл вертолеті болаңын бұл бұт. Бұл қал бұтын. Оны бұл ағылам, оны екі дегенше төрсі ғылағы, оны дегусаға бар жыны тейін ағылан бұл порқы. Востановигінен, оңырон, қырасқылан, екі дегенше тоғысылағы. Бұл постамені тұр ұрылуыды.